Tuaj txog lig zog los twb tso lawm na. Tsis pom thaum lawv tso. Tuaj txog lawv twb tso lawm. Ha? Raug me ntsis tus pem lawm. Nyom ib teg. Ua yus. Tsis hnov lus. Ntshe niag nrau tsis tau koj niag los txooj yog na. Yog niag nrau tsis tau koj niag os. Ub, niam qees xwb. Rog los ob no puv the. Ub, txawv ib yam lawm ob tug no. Ub yus, na, nplees plaws xwb. Txawv ib yam na ob tug no. Tus daj ib nyuag me zog.